Ad nerǧu ad tekcem akk ciṭuḥ. Ad tasemmaḍ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk anda ma tellam. Yiwen n message kan i ddewla tamesbaṭlit, i ddewla n Lezzayer. Ma s-teqqar nekni ntettu, neɣ nekni ur nesɛi ara azal, ur nesɛi ara lqima. Ma yella teqqarem-as d kenwi i yeɛzizen ar tyemmatin-nwen, ula d nekni neɛziz. Ma yella teqqarem-as kenwi, ay iɛerbuben, a l'État algérien, ay iṭeḥḥanen, ǧeɛlem wissen anda ma tewwḍem. D ṣṣeḥ, aṭas i nessusem, aṭas i nessusem. Depuis Bennay Waɛli, d Ayt Mangellat, i tezzigwim ɣef la crise berbère, i neẓra belli akka ara teḍru. Nessusem am iṭeḥḥanen. En 62, tenɣam-aɣ 495 n yergazen, nessusem am iṭeḥḥanen. En 80, le même scénario. Asmi d-tewwim Arezqi Ɛebbuṭ ar tilivizyu, comme quoi d le FFS i wen-yennan, ruḥet ad txedmem aya, ruḥet ad tesṭerḍqem, ruḥet ad, mačči yiwet lḥaǧa i tesnulfuyem i yergazen, nettarram ar lḥebs pour rien du tout, avec un chantage. Maɛlic, tewwḍem-d ar ɣur-s di 2021, ad s-tiniḍ ur tettavansim ara, leɛqel-nwen yesṭuki. Teqqimem d lɛeqliya-nni n 62, d lɛeqliya-nni n 80, d lɛeqliya-nni n 95 asmi tenɣam Lwennas Meɛtub, d lɛeqliya-nni n 2001 tenɣam-aɣ 129 jeunes, waḥed 500 blessés, d lɛeqliya-nni n 90 ar 2010, waḥed 200 000 morts, parmi eux, beaucoup de journalistes, dont je cite les noms, Djaout, Ifṣaḥ, Muqbel, et cetera. Ass-agi en 2021, ternam-aɣ aqsiḍ nniḍen, ad tesserɣem-aɣ, ad ken-yesserɣ Rebbi, tenɣam-aɣ 190 morts, acḥal i blessés diɣen ur neẓri ara, acḥal i yerɣan brûlés, qqimen hna di sbiṭarat ahat, acḥal igerdan i tcewwḍem, acḥal igerdan i tḥerqem s tmes-agi txedmem akka, acḥal tlawin, acḥal temɣarin, acḥal la forêt ɛzizen fell-aneɣ, ama d amadaɣ, ama d tiẓgi, ama d ixxamen. Ass-agi, truḥem diɣen takit, tesḥaḥayem les jeunes-nneɣ, tettawim-ten-id, ad ten-tmenasim, neɣ ad ten-tettkellixem, ad sen-teqqarem, ini-d d Ferḥat, neɣ ini-d le MAK, d arebrab. Le MAK ur yesɛi ara leslaḥ, ad ken-yehdu Rebbi, ah. Umi qqaren arebrab? Arebrab d win yesɛan leslaḥ. Nekni ur nesɛi ara leslaḥ. Umi qqaren arebrab? Arebrab mačči d win ara yessakayen, neɣ d win yebɣan ad ixdem lehna di tmurt-is. Win yebɣan ad issaki arrac n tmurt-is i d arebrab. Winna mačči d arebrab, ay atmaten. Mačči d arebrab. Kunwi d irebraben, ccix lǧameɛ-nwen d irebraben, iǧadarmiyen-nwen d irebraben, la police-nwen d irebraben, lɛesker i d-tawim ar tmurt taqbaylit, am la CRS-nwen, am kunwi i iḥekmen, d irebraben, kunwi d ṣṣeḥ d irebraben. Déjà tneqqem, han acḥal i d-ssitiɣ akka, wi akk tenɣam-ten. A lukan ad nuɣal diɣ ar deffir, anda tezzigwim Ɛmiruc, anda tezzigwim Mulud Mɛemmri, anda tezzigwim Mulud Ferɛun, anda tezzigwim Ceɛbani, anda tezzigwim, mačči yiwen i tenɣam, pourvu ad yili d aqbayli, nuɣal akk d iṭeḥḥanen, ad nessusum-awen, ass-agi tebɣam la tête n Ferḥat. Ferḥat ur tt-tucim ara. Ad wen-d-xedmeɣ la photo-inu bac ad yi-d-twalim. Ferḥat ne pas touche. D Ferḥat i d-tgubrem. D Ferḥat i tebɣam ad tenɣem, tǧeɛlem ad nessusem. Wellah ar tikkelt-agi, a lukan ad s-tucim Ferḥat. Bon, atan sserɣem-aɣ acḥal n tlawin, sserɣem-aɣ akk azemmur-nneɣ, sserɣem-aɣ akk la Kabylie, aql-aɣ am iṭeḥḥanen, nessusem, les bras croisés, ur nettɛemmid. Waḥeq Rebbi, a lukan ad s-tucim Ferḥat ay atmaten. A wen-d-iniɣ la vérité. Ad iferreǧ win ixaqen. Tuɣalem vraiment d des escrocs, des assassins, vraiment d la mafia, d la mafia, yeɛni n ṣṣeḥ, ha? D la mafia n ṣṣeḥ. Yekker wakk tura ssusmen akk warrac-agi. Wa tenɣam-as baba-s, wa tenɣam-as yemma-s, wa tesserɣem-as meskin lkuri-ines, wa, yekker wakk ad ssusmen. Rǧu kan ad d-rren nnefs ciṭuḥ. Ad teẓrem d acu ara yeḍrun i tmurt taqbaylit. Fell-awen kunwi, ay iǧadarmiyen, ay ipuliḥen, a lɛesker. Wellah ar d iferreǧ d wi ixaqen. Bezzaf-awen, sincèrement, vous avez dépassé les bornes des limites. Bezzaf-awen, bezzaf-awen. Tura diɣen takit tuɣalem-aɣ ar tinna n wasmi n 80, ad tawim lɣaci, ad ten-tforsim, ad ten-torturim, neɣ ad ten-tesseḍmaɛem, alors que ur tesɛim ara même pas la caméra ifilmin des scènes am tigi, ur aɣ-d-heddrem, ad ɣ-d-txedmem l'enquête, anwa ɣ-isserɣen, anwa ɣ-inɣan 180 personnes, 190 personnes, kunwi ad truḥum, ara ɣ-d-txedmem ssinima, tettawim igerdan-nneɣ, parce que teṭṭfem-t-id kunwi, tennam i warrac-nneɣ belli d nutni i t-inɣan, d ayen ara nexdem akk. Ad k-qqareɣ, lukan ad teṭṭfeḍ baba i lweqt-nni, les moments am winna, ad d-tiniḍ d netta i yesserɣen, ad t-nesserɣ, ad t-nneɣ. A tura tebɣam ad tesbibbem i lemmak, Ferḥat, anwa i yesɛan, anda yesɛa Ferḥat, axi, d taxxamt. D taxxamt di tmurt, deg wagi ara yesɛu leslaḥ, bac ad yuɣal d arebrab. Anda yesɛa Ferḥat, axi d ayen, d aɛecciw di tmurt, bac ad wen-ixdem, ad wen-yuɣal d arebrab. Anda nesɛa nekni un refuge? On n'a même pas de refuge. Aql-aɣ ixxamen-nneɣ akk sserɣem-ten, tamurt-nneɣ akk teččam-tt. Buzyim-aɣ. Ur nesɛi ara, ur nesɛi ara. Lukan nesɛa anda ara nexdem leslaḥ, anda ara nexdem lɛesker, ad tili ur d-heddrem ara annect-agi. U yerna am ass-a, ad nesɛu lɛesker-nneɣ, ad nesɛu tamurt-nneɣ, ad nesɛu les ministres-nneɣ, ad nesɛu le président-nneɣ. Am ass-a. Ḥadret i s-teqqarem, ur tettfak ara ddunit fell-awen. Anda yella Bumedyen? Anda yella Cadli-nwen? Anda yella Butefliqa-nwen? Anda yella Gayed-nwen? Ḥaca tifikint ad tfakem. Wa nekni toujours nella. Yaxi Bumedyen ixdem axeṣṣar deg-neɣ. Mais toujours blad Qbayel, blad Qbayel. Cadli ixdem axeṣṣar deg-neɣ. Toujours blad Qbayel, blad Qbayel. Butefliqa ixdem axeṣṣar deg-neɣ. Toujours ḥna Qbayel. Gayed Ṣaleḥ ixdem axeṣṣar deg-neɣ. Toujours ḥna Qbayel. Rnut kunwi acu ara txedmem. C'est Ferḥat qui vous intéresse. Après Ɛebban Remḍan, Krim, Mulud Ferɛun, Mulud Mɛemmri, Ceɛban, Luṭfi, akk meḥsub kra n win yellan, Krim Belqasem, kra n win yellan d argaz di tmurt taqbaylit ilaq ad t-tenɣem. Nuɣal akk d iṭeḥḥanen, nessusem, nettferriǧ. Ferḥat, c'est un trésor kabyle. Ferḥat d tasarut n tmurt taqbaylit. Ferḥat d ul-nneɣ, d idammen-nneɣ. Pas touche. Ad txedmem akk a ddin n Ṛebbi-nwen. Ad txedmem akk les profils-nwen. Ferḥat pas touche. État algérien terroriste. Ferḥat pas touche. Xedmem axeṣṣar deg-neɣ. Init-aɣ-id tura d acu tebɣam. Nebɣa l'enquête n 80, Asmi i ɣ-tertɛem di Lwad Ɛisi, vous avez violé notre intimité. Vous avez violé nos maisons. Ulac l'enquête. Nebɣa l'enquête n Ben Ṭelḥa. Acḥal tezlam, acḥal tenɣam. Ulac. Nebɣa l'enquête n Buḍyaf. Ulac. Nebɣa l'enquête n 2129 jeunes, plus waḥed 500 blessés. Ulac l'enquête. Nebɣa l'enquête n Meɛtub Lwennas. Ulac l'enquête. Nebɣa l'enquête n 63 495 n yergazen i txenqem, i tenɣam. Ulac l'enquête. Nebɣa l'enquête 2021, anwa i yenɣan 190 personnes, anwa i yesserɣen amadaɣ, anwa i yenɣan, anwa i yezlan, anwa i iceggḍen, anwa wagi i ixedmen aqsiḍ-agi, yenɣa-yaɣ lmal, yenɣa-yaɣ akk, yesserɣ akk tamurt taqbaylit. Yesserɣ-aɣ le pays-nneɣ. Init-aɣ-id les enquêtes-agi-nwen, est-ce que ad lḥunt? Neɣ d l'enquête ɣef yiwen uɛerbub-nwen ara yelḥun? Winna tenɣam-t kunwi, tewwim-t-id kunwi, tesxedmem-t kunwi, tenɣam-t kunwi. Mais je n'ai rien à voir de ça. En plus, ça m'intéresse pas. Aḥuddu aḥunu fell-as, ad t-yerḥem Rebbi, Allah yerḥmu, ad iseǧǧi Rebbi imawlan-is, ad iṣebber Rebbi imawlan-is. Tenɣam-t kunwi di tmurt taqbaylit. Mi init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Aneft-a, nekkini, ça m'intéresse pas. Vous êtes la justice, ruḥet afet-d win i t-yenɣan, tesɛam les caméras, tesɛam wigad akk i yellan intéressant, awit-ten-id, mačči d igerdan-nneɣ msakit, afag ad tettkellixem, ini-d d Ferḥat neɣ ini-d d wihin. Ah, Ferḥat ur yesɛi ara Blida les makistes. Ferḥat ur yesɛi ara Blida les Algérois i iheddren s taɛrabt. Ferḥat ur yesɛi ara Ṭyaret tiḥdayin makistes. Ferḥat, wigi d-tewwim arkulli, iɛerbuben-agi arkulli, ils n'ont rien à voir avec le MAK. Les jeunes-agi msakit, wallah ma ẓran même pas acu d le MAK, ils sont pas structurés. Alors, ay atmaten, teẓram akk, teẓram akk, teẓram akk d acu iḍerrun, teẓram akk amek i tḍerru teswiɛt. Donc, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.